Yo, what's up guys? Nandito naman kami. Mamingwit kami guys. Kasamahan ko Wingers Blow. Attack na tayo guys, attack. Ito lang ang gagamitin namin guys. Baruto. Doon kami sa malayo. May bungsod lang. Update lang kami sa inyo maya guys. Let's go. Batok yan na. Excited na kami guys. Kukoy. Limit na naman tayo guys. Limit naman tayo guys. Sana pala rin makakuha tayo. Kahit paano. Makaulam tayo ng isda. Ulam lang guys, ang ulam. Ulam lang. Kasi mahangin-hangin dito guys. Samahan guys. Ingat. Guys, start na maglagay ng pamain si Kukoy guys. Boss Wingers, paglaong kung makakuha na ka. Okay, ato videohan. Update na lang kami sa inyo mamaya guys. Ito na. Guys, kahuli na si Kukoy guys. Wow, dalawa guys. Wow, unang birada guys. Thank you Lord. Pataas ko. Sawag. Dito. Okay, andito 1-0. Ulam lang guys, ang ulam-ulam. 2-0. Pangulam lang guys. Thank you. Salamat Lord. Hey, kuha si Wingers. Wala. Pagsalita ka dyan. Huwag kang maghilom-hilom dyan. Okay? Talagang napakaswerte namin ngayon guys. Ito guys. Pangulam lang guys. Woohoo! Kukoy. Patas, nakahuli naman si Kukoy guys. Ulam lang guys. Woo! Thank you. Dito na naman sila guys. Talagang mga galawan ni Kukoy guys. Okay. Thank you. Wingers. Uy, wala pa. Ato iupo. Pangkilaw ba? Pangkilaw ba? Pangkilaw. Anudan lang. Panglaw. Naman ta sa mabaw. Pangkilaw. Mababaw lang na sa mababaw lang tayo guys kasi Mahangin, maalon. ano, WhatsApp. Kahuli naman si Wingers Blue guys. Wow, malaki-laki guys. Woohoo! Okay lang. Wingers Blue. Kunti lang, kunti.
meron. Bahala malit. Basta meron. Ilang yan. Si Kukoy guys. Woo! Ilang yan. Ilang yan maliit. Kasi nasa mababaw lang tayo ah. Pang ulam-ulam lang dito guys. Ay. Mababaw lang kami guys. Ito na guys. Alon-alon dito guys. Kasi mahangin. Tiyaga lang kami dito guys. Tiyaga. Pangulam lang. Pangulam. Naman si Kukoy guys. Iba talagang galawan ni Master Kukoy guys. Oh. Ibis. Oh muong. Pangkilawin guys. Pangkilawin. Alam. Terus lang guys. Woo! Talon-talon pa guys. Woo! Ibigay mo na. Pangulam guys. Pangulam-ulam guys. Marami-rami na sila guys. Oh, look at guys. Wow, sana all. Thank you Lord. Kahuli na rin. Dede. Oh, nakawali si Wingers Blue guys. Woohoo! Basta fish, mana na? Muy. Muy oh gagamay. Okay, thank you. Wingers Blue. Thank you Wingers Blue. Ah. Kukoy, ay katawa niya ako. Oh, nakawali naman si Kukoy guys. Talagang tinawanan lang. Wow, malaki-laki na guys. Ipataas yung kabuhi na yun. Oh, may palaging gulagi pataas. Ay, sa wakas nabuhay na aming mga dugo guys. Okay. Wow, malaki-laki guys. Oh, kisi-kisi pa guys. Kisi-kisi man ka. Thank you. Okay, uli naman si Wingers Blue guys. Woo! Bungan. Ay, cute. Tampak na gamay daw. Okay. Nanaol, nakauli si Wingers Blue. Ito. Woo! Unti-unti lang guys. Mamaya marami-rami na ito guys. Woo! Yay. Parang nabasa. Ito na guys. Woo! Guys. Sabi ka na ko guys. Alam yan. Buti na yan guys. Kaysa Wala. ulam ng ano. Ginamos. Taas akoy. Kauli si Labayan guys. Labayan lang sa kalam oy. Siguraduhin mo na yan. Wow, sana all. Woo! Kaway-kaway naman dyan, Koy. Pawala sa stress. Thank you, Lord. Nakahuli naman si Kukoy, Lord. Woo! Party, guys. Kahuli naman si Kukoy, guys. Muong. Pagsilawin, guys. Thank you. Pangalawang spot namin to, guys. May kasama kami doon, guys. Oh. Sila, guys. Umingwing. Kasama namin, guys. Mga kaibigan namin. Live fishing din sila, guys. Woo! Kaway-kaway, mga amigo. Oh. Go. Oh, lagi. Go. Guys, ako si Konji. Woo! Talaga malaking sila, guys. Woo! Bad na si Wingers Blue, guys. Okay. Uy! Uy! Ba't galing? Ba't to? Duha di kapuok. Buha de kapok. Duha di nagkabaday. Sus! Mga kanaylo. Duha kataga, gikubit. Ano kataga? Dito na, guys. Thank you. Bugto ko eh. Bugto man.
Itong sinumpayan. Okay, bigay mo na! Woo! Gapas guys. Talagang napakaswerte dito ni Boss Wingard sa second spot namin guys. Okay. Thank you Lord. Kauli naman si Wingard Blue. Baka mo dito. Ha? Eh. Oo. Tagapaon daw. Ngay si Wingards ng pamain niya. Bigyan mo siya. Okay. Okay. Ito na, boss. Pamain. Alon-alon na guys. Ulis kukoy guys. Woo! Talagang. Thank you. Unti-unti lang guys. Pangulam lang guys, pangulam. Pangulam lang guys. Marami-rami na guys. Thank you Lord. Woo! Okay, sad. Wow, sana naman. Woo, what dalawa? Silay at saka katambak guys. Dala. Linggukot daw. Okay. Kamot na si Wingard Blue guys. Okay. Thank you. Lord. Ulam na kami dito. Mahinahin na naman guys. Tsaga lang kami dito guys. Tsaga. Kapag may tsaga, may nilaga. Ibog na kuha niyo. Kakuas ko kayo guys. Ito po si Wingers Blue guys. Oh. Wow, sana. Silang dalawa guys. Nakauli guys. Woo. Thank you Lord. Talagang nakapakaswerte namin ngayon guys. Woo! Siguraduhin mo na yan boy. Huwag mo niyang patakasin pa. Okay. Dami na guys. Dito na sila guys. Dami na ito guys. Pangulam. Salamat po. Kauli na naman guys. Silay guys, silay. Masarap yan kilawin guys. Gawing kilawin mamaya. Okay. Dito na sila lahat guys. Woo! Tiyaga lang tayo guys. Tiyaga. Dalawa. Wow, dalawa guys. Pareho guys ganina. Sila at saka katambak guys. Talagang ibang galawan na ngayon ni Wingers Blue guys. Naningkamot na siya guys. Ang daming ulam. Madami-dami ng ulam sabi niya guys. Makagawa tayo ng kilawin at tinula guys. Woo! Wingers Blue. Slang sa kalam. Lagay na siya ng pamain guys. Bati. Thank you Lord. Nakahuli naman si Kukoy guys. Woo! Silay na naman guys. Talagang iniwanan na kami ng aming kasama dito guys. Doon sila sa malayo. Baka na sabaan sila sa amin. Maingay kasi ang videographer guys. Yung video man maingay. Okay. Woo! Okay na yan. Guys. Thank you Lord. Uli naman si Kukoy guys. Ginamit niya ang ating limit guys. Woo! Let's go. Okay. Sugi. Woo! Malaki-laki guys. Sugi. Sugi. Katambak guys. Sugi. Woo! Okay. Okay. Thank you. Okay, so malaki-laki guys. Woo! Laki lang guys. Okay. Thank you. Okay. Uli naman si Kukoy guys. Woo!
ulam na rin guys. Marami-rami na guys. Ay, thank you. Okay. Tumalon-talon pa guys. Tumalon-talon pa guys sila. Dito na sila lahat guys. Wow. Sarap na kainan ito mamaya guys. Wow, sana all. Sana all guys. Malaki-laki na guys. Thank you Lord. Ito na guys. Wow. Tingnan nyo guys. Unti-unti lang ito guys. Huli namin pero marami-rami na ito guys. Sa wakas. Thank you Master Kukoy. And Master Wingers Blue. Naglagay pa siya ng pamain guys. Galaw ka dyan, Master Wingers. Doon may namingwit ko doon guys. Eh, Migo, kaway-kaway dyan, Migo. Oh. Kaway. Bus. Salamat Lord. Hindi na makatating ang ulan. Wow! Talaga Master Wingers. So, okay. Yeah. Laki guys. Thank you Boss Wingers. May parating na kasama natin guys, mamingwitay. Eh boss. Agyapi gamay. Kilaw gyapon. Ito ba uli si Master Kukoy guys. Sayang, nakabitaw guys, kabuhi. Sa English pa, sa Bisaya pa, nakabuhi guys. Better luck next time. Uli naman si Kukoy guys. Wow. Uy. Munti ka nang makabuhi na po guys. Munti ka nang makabuhi na naman. Okay. Thank you Lord again. Okay guys, idol. Oh guys, talaga talon pa guys. Pizza. Okay, ito na guys. Nahuli ni Wingers ni guys. Malun pa guys. So. Guys, nahuli ni Kukoy guys. Malaking muong. Sige, dito po si Wingers Blue guys. So. Talagang. Ang grabe guys. Okay. Ito guys. Marami na guys. Makaulam na kami guys. Woohoo! Thank you Lord. Uli si Kukoy guys, dalawa. Pataas mo Koy. Lord, uli na naman si Kukoy, dalawa guys. Dalawang silay. Dito na. Kisi-kisi pa guys. Tamin mo na yung isa ko. Uy. Boss, timbang-timbang ya boss. Timbang namin tumoy. Magpadala po sa buksit ng damdam boss. Uli naman si Kukoy guys. Master Kukoy lang sa kalam. Master Kukoy! Buti na to guys. Ito na guys sila lahat guys. Yan na. Okay. Si Boss Wingers guys. Galaw-galaw na siya guys. Galaw-galaw na. Itza guys. Itza. Thank you. Huli naman si Master Kukoy guys. Wow, talaga naman si Master Kukoy guys. Oh. Woohoo! Katawa na siya guys. May katawa na guys. Dito na lahat guys. Marami-rami na ito guys. Thank you. Huli naman si Master Kukoy guys. Malaki-laki guys.
Galaw ka dyan, kupi guys. Talaga, malaki-laking sila guys. Ang siniswerte na naman ngayon si Master Kokoy guys. Guys, Salamat po, salamat po. Si Master Kokoy guys. Okay. Ang nakabuhi guys. Ayan guys. Hey, next time. Huli si Kokoy guys. Ito kang Master. Uy, ito muong. Pareho sila guys. Marami ng muong guys. Masarap ito gawing kilawin guys. Muong matamis-tamis, manamis-tamis. Woohoo! Thank you. Muong. Mataba na muong. Malaki-laki na yung muong guys. Maraming talaga. Maraming guys, maraming. Maraming niya guys. Guys, marami-rami na ito guys. Thank you Lord. Nakatuwa yung cameraman namin. Dalawa. Ganda na kay Kubit diri. Dalawa guys. Unang hulog pa lang. Dalawa agad. Hindi namin ngayon guys. Yung kamay niya guys. Okay lang yan, okay lang. Ikaw ra. Uli naman si Kokoy guys. Woohoo! Guys, yung malalaki dito. Sila okay. Wala na tayong kalaban dito, tayo lang. Atin na tong araw na to, atin na ang time na ito. Para sa iyo. Ang laban na to. Thank you. Lalaki. Ano to? Guys, yung At ang kabuhi na inuon. Ibukuan sa ko ni. giging. Guys. Pareho ang nahuli kanina guys. Bus. Sila'y Ilunok guys. malaki-laki guys. At guys. Woohoo! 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 Thank you. Hindi naman si Kukoy guys. Hindi naman. Talagang. Guys. Guys. Ay, nalukay, pino mo nalukay. Thank you. Guys, nahuli si Kukoy guys, malaking tayad. Yeah! Okay. Ang tagal namin yang inintay guys. Ngayon lang siya nagpahuli guys. Thank you Lord. Muntik nga makawala. Sa wakas. Dito na guys. Malaking tayad. Pinakaunang huli namin na tayad guys. Sigaras in English. Sigaras. Thank you. Woo, thank you. Kauli si Buswingers guys. Oh, malaki guys, katambak guys. Ito ang legit na katambak guys. Wow. Thank you Lord. Malaki-laki na rin guys oh. Wingers lang sa kalam.
Woohoo! Ingat siya, malakas. Grabe. Ito ang legit na katambak guys. Talaga. Woo! Iba talagang galawan ni Master Wingers Blue. Ligay mo na yan. Baka makabuhi na po. Dalawa mo na eh. Dalawa yan. Dalawa mo na eh. Dalawang taga ang kinain niya guys. Siya ro makabuhi. Nakaw naman niya na. Budod kay kung lamon. Whew. Grabe guys. May malaki pala ng katambak dito guys ah. Okay. Thank you. Sila guys. Wow, malaki-laki guys. Woohoo. Talaga. Pahuli na talaga guys. Malaki guys. Kabulol-bulol tayo dito guys ah. Ay, sa wakas nagpahuli na rin sila. Mga malalaki guys. Woo! Nah. Look at guys. Dami ng huli namin guys. Look at guys, oh. Look at. Bilawin at sabaw, sinabawan. Thank you Lord. Okay, outro na kami guys. Uwi na kami guys. Kukoy, update sa kasamahan. Oh. Woo! Boss Wingard. Uli na kami guys. Uli na. Wala na taon. Wala nang pamain guys. Uwi na kami. Thank you Lord. So, huli pa rin no. Dito na ang mga huli namin. May baruto. Ang dulo to. Malakas yung ano namin guys. Okay. Uwi na kami. Kukoy. May ganang pagpaon. Yours truly. Janels, let's go. Jangan terlalu pa.